Vişne şurubu getirdim. İçine de maden suyu kattım sevdiğin gibi. Afiyet olsun. Nefse Hanım'a da götüreceydim ama sabahtan beri ağzına lokma koymadı. Midesine dokunur. Ya öğlen odasına götürdüm, yemeğe de sürmeyik elini. Afiyet olsun. Beyhan, yemek getirdiysen bırakma. Seyit Ali. Destur var mı ablam? Estağfurullah. Otur kurban olduğum ablam, otur. Olmuyor değil mi? Sussan için karışıyor. Söylesen ortalık yangın yeri. Bak ablam, sen bana rahmetli anamla babamın emanetisin. Başımın tacı. Aha bu evinde düzenisin. Mithat seni ana bilip de büyüdü. Ben sacımı tatlıma senin kuvvetinle karıştırıp o yaşa geldim. Ablam, ha bu parmaklardan biri gangren olsa ne yaparsın? Çare olsun diye ilaç sürüp kefarete yatırsam maraz diğerlerine de bulaşır. Bütün kolum gangren olur. Hepsini kaybedersin. O yüzden kesmekten başka çaren yoktur. Bilirsin, canın acıyacak. Ama keser atarsın. Aradan zaman geçer. Oradan bir şeye uzanıp tutuverecek olsan sanki oradaymış gibi, ondan tutuyormuşsun gibi gelir. Ama yoktur be abla. Yok. O yüzden yok olan için var olanların huzurunu bozmak bize yakışmaz abla. Ya artık yok diye o parmağa taktığın yüzüğü, yaktığın gınayı yok saymak bize yakışır mı? Ablam, sen beni, ben seni anladık. Ama bu bayram günü çocuklara yeterince şan oldu. Hadi kurban oldum. İn aşağı. Hadi.